Asong no asong. Je raja achukmani abono asong, asong tangwi hwnjak. Swngcharni bororok asaui phainai hwnkhe raja ni thani o singhason, mane asa ma jaga sabo. Actually, chini borok dopha rokni, borok dopha dopha hinwi chwng hwnlaio. Tak Tripura hani chwng nokbarno nahar naikha hwnkhe yang IPFT rokni je boktwita rwlaimano naisik naikha hwnkhe ba Motha rokni kok salaimano naisik naikha hwnkhe, bini neta rok kok sama naisik naikha hwnkhe, tai tabuk Janjati Suraksha Moncho hinwi je kok rok kasai tongkha ta, nukha ta, podre pod. Hwnkhe tei kaisa nukha, tak Janajati BJP rokni bo chwng nukha. Time to time kok rok swlaijagwi thango, ba choba rok time to time phelai thanglaio, mai chwng nugwi tongo Tripura hao tabuk. Tabuk o kaklaimani ba bengailaimani ba podre pod wnglaimani aboni ekta karon tongo. Tini o hwn sasinai. Actually, chini borok dopharokni kerong kothoma tamo? O yoksama ter panda tangwi khlaijakha, abo chwng ulo phailainai. Tamni hwnkha khe chwng puila boroni phaikha chini dopharok, obo chwng sai mana nango. Yaphang yarwng sai manya hwnkhe, ubrum jabrum wngla ta wnglai tongma hai khe, kaisa neta yang digi pherwi tongkha, tei kaisa neta ayang thangwi tongkha. Kintu nahalaimung khe kintu goal khe kaisa se chini borok dophano phiyoknani. Haya diba? Tabuk main karon hwnkhe chwng chini dopharok wngkha Adomni bongso, Adom Hobani bongso, chwng haikhe phaite, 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 phaite salsa swngcharo chachara nangphuru, nobar kotor phaiphuru, Israel hao aro chachara nangkhano walaikha, ruk kotor kotor phaikha, nobar kotor phaikha, bangla phaikha. Omo hai din salsa wngkha. Subrai Jisu Khristo achaina swkang onek sal swkang. Aphuru chini borok dopharok aroni chempai bai khorokma borok kerong kotorma sana nango chwng. Borok dophani buma tai borok dophani buphani kerong kotorma chwng sina nango. Borok sabo. Salsa omo hai khe ubrum jabrum phaiphuru borok aroni kharlai phaikha. Kharlaite kharlaite borok kudi dok nok dok. Bono tamo hwnai bachiba khorjur 50 family, omo khe borok 100 jon oroni kharwi phailaikha. Kharwi phailaite, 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 tamo wngkha chempai bini 7 bosor bini boyos phuru bo o khalaima jorao bini jati bai kaklainai bini sandairok bai se logi logi wng phailaisio. Hingke yang bahaino phailaite phailaite borok phailaikha, bo 7 bosor kakha. Hingke agi o mwthangnaisa bai rohorjakmani suari khorokma. Bo bahaino Isorni kok piridi hinwi samani se. Pirdi tongphaite tongphaite swngcharni uansukmung uansukha. Swngcharni borokno kaijakma nukha, bwrwi naithok, chwla naithok, haikhe bo nukha. Suari Isorni kok pirna phaima se bo kok khnaya wngwi nai. Bo swngcharni uansukmung uansukha ta. Aphuru hwnkhe bo salsa hwnkhe soitan hai habwi rwphaijakha bini bwsago. Soitan kobol kha ta, suari phano kobol jakha ta. Hwnkhe aphuru khe bo swngcharni borok kaijakma mote se kaijak nukjak se. Aphuru bo Isor bai obisap rwjakha. Nwng ani kok nagwi piriyagwi wng tongmani salsa nwng ani swraimung nangsinai. Nwng 2000 bosor chwrai, salo khe chwrai hai wngma tongsinai, horo khe suari wngma tongsinai hinwi bo sakha, sajakha ta. Aphuru khe bo salo khe chwrai 7 bosor. Hwnkhe o Israel dophani khagwi phainai, kharwi phainairok 50 family borok bai khe lama malai khe, hwnkhe bo banja bai banji aphuru aro khopjago, bwsa bwtwi manya borok bo. A chwraino nugwi nai bo Tei bono tei phaikha ta khorokmano. Aphuru sajak tongo, nwng 2 bosor, aphuru 2 bosor, 200 bosor kao bini. 200 bosor nwng chwrai wngwi nai, salo khe chwrai, horo khe nwng suari wngwi ma tongnai. Hwnkhe aphuru kheno borok kaisa jagao phainai tonglai phaikha. A jaga hwnkhe Assam kwlaio ta. Asong. Asawi wngma jaga ta bo. Hwnkhe aphuru hwnkhe no khorokma bo 23 bosor kachalaha. Yang chengphai bo 25 bosor kakha. Chini borok dophani buma. Aphuru khe borokno kaidi, kaidi, kaidi hinwi emango phunukjakha. Aphuru hwnkhe no bobo para sudrui saklaijakha. Chengphai bai khorokmano kaidi, kaidi hinwi. Aphuru khe borokno kai ma rwkha. Abo se 5 bosor watwi phailiya wngwi thangkha. Chachara nangkha swngcharo. Aphuru khe borokno tamo khlaikha, chengphai bai khorokmano kaimani bagwino chwng tabuk 5 bosor watwi waya wngwi nai, tak masa ya manwi wng tongo. Borokno parani rwkhlai rohorlaikha. Aphuru khe chengphai bai khorokma parani rwkhlaijakkhano borok kaplainai bihik bwsai. Kamakha o hataio thangwi nai aphuru khe borok ma tongwi laikha aphuru kheno. Aphuru kheno yango 5 bosor kakha katwi katwi. Aphuru kheno borokno nugwi nai khorokma bai chengphaino nugwi nai borok sorgoni suarirokno ma rohorkha. Borokno jokhon rohorkha wngkha hwnkhe no, aphuru kheno khorokmano kosto nukjagwi, chengphaino kosto nugwi Ishwar soyong maluma bai khulumano ma rohorkha. Borok suari. Maluma hwnkha hwnkhe maisilam, tai khuluma hwnkhe mairung. O mairungo sarwi bo chai mano, loge loge no songwi bo chai mano, sarkha hwnkha hwnkhe wngkha mairung manna hwn taphuru manna nachaio. Haikhe borok jokhon phainai khorokmano sajwk nono hambai rw hwnwi jokhon suarirok phai khulum paikha. Aphuru kheno bobo khulumna naikha. Sajwk khorokma, nwng chwngno ta khulumdi, Ishwarno se hambai rwi khulumdi, bo se chwngno tagwi rohoro. Hwnkhe aphuru kheno borokno je parani rwkhlai rohornairok, borok to yang mairung bo aswk dang tongkha, yang mai bo tongwi tongkha. Aphuru hwnkhe no para o emang phunukjakha, bongor thangdi hinwi nai. Aphuru khe parani borok phailai phuru hwnkhe no maluma bai khulumano nugwi nai borok hamjak laikha. Aphuru kheno maluma bai khuluma no tonani bagwi o maluma bai khuluma twk thainwi wng thangkha. Kaisa khe twk maisilam, kaisa hwnkhe mairung wng thangkha. Aphuru kheno borok songpang tangwi nai, wani songpang tangwi nai bono tonlaikha tako. Aphuru hwnkhe no Ishwarno borok hambai rwi nai rwlaikha ta. Hwnkhe aphuru kheno o twk go je wngkha maisilam abo tai paiphlaiya. Hwnkhe a mairung tai paiphlaiya. Hwnkhe aphuru kheno yang 5 bosor kakha, bong dopha jati jati malai lainai wngkha. Haikhe borokno rwkhlai rohornairok, satoknairok, bini oro ma phaikha, abo Ishwarni phan. Aphuru wngkha kheno. Aichuk kwrao wngkha kheno khorokma bana bagwi nai bohok sajakha. O parani rwkhlai rohorjakha kheno borok phai kheno sak diya ring phaikha. Bono bwsa maya hinwi rwkhlai rohormani. Aro phaikha kheno bo chwrai bohogo chuwi nai 9 mas rok, 8 mas rok kakha tako. Aphuru khe aichuk ni kwrao yang bo watwi aswk din phaiya, watwi khora khori khe a din 5 bosorni watwi phaiya. Bwswk chachara nang khna, bwswk ruk wng khna. Aphuru kheno Ishwarno saknai yang bagwi tako. Aphuru kheno khorokma nok kuchugo thangkha hwnwi kwlai rwi kasuk rwi borok sikla ba bana nung kha bohogo sajakha tam wngkha bo. Uanajakha ta ma kirijakha tako. Aphuru kono waisa no nuk kuchugo thangwi kheno kwlai ri rikha. Hwnkhe aphuru kheno a kwlaima jora hwnkhe no wngkha chwrai achainani bagwi se bo khajak hwnwi sai mankha tako. Hwnkhe aphuru kheno arono chwrai achai rikha. Hwnkhe aphuru hwnkhe no watwi o phaikha, aphuru muitu kotorma kotorma muitu phainai hai khe wngkha sati hai khe thuklu rw phaikha. Aphuru kheno muitu ni twi thopsa chwrai cha klaikha. Twi thopsa klaikha hwnkhe chini wngkha chwrai bono Chondro ha bubagra ta aphuru achaimani. Aphuru wngkha kheno bo kapha hwnkhe no muitu kok saka. Ang twi thopsa phano wngkha khiklai tong manliya, hwnwi muitu kapkha, chwrai kapha kheno. Ang kaisa borok kwtharno khlai manliya. Aphuru nwng khorokma kok saka, muitu, muitu nwng ta kapdi. Abo chini kerong kothoma sajakna tongwi se, abo omo hai khe gothogo. Nwng tini ni simi mol paya sak, nwng tai ta sijitwng hwnwi muituno hamari rwkha. Hwnkhe aboni bagwino muitu tai siliya wng thangkha. Hwnkhe aphuru khe abono chini dophao muitu bai kerong kothoma tongo. Kamakha thangkha hwnkhe Kamakha mondir no nukgano muitu ni ekta mari tongo. Rongkoni rondokni mari bo tongo. Tai songpangni mari bo tongo. Tai abo singhason, aro tabuk je mondir ni surimani, abo chini Chandra Raja ni singhason se. Hwnkhe aphuru hwnkhe no ha bo kok sajaka. Nini je thwi kwthar klaimani bagwi nai, ang nini o sokat mari narwkna bagwi nai, ang bosor waisa nini o chinono marwgwi narwkna bagwi nai, ang bosor waisa thwi pasarnai hinwi ha kok rwkha. Aphuru khe khorokma bo saka, ang bo haino nwng jokhon thwi pasari o, ani o mari chino narwgwi nai, ang o bosor waisa aphano sawi nai, watwi warwnai. Abono hwno ampesi. Abo wngkha chini borok dophani kerong kothoma, chini borok dophani kwthang kerong kothoma. Aborok bai wngkha chwng Phola Kwthar bai suarini bisingtwi khe sajagwi swilaimani. Obo saka hwnkhe der din nangano, ang tabuk shortcut se sai tongo. Aphuru hwnkha hwnkhe no yang Diyari Keram, chini bisingo aphuru Diyari Keram tongo. Nobi no kaisa tabuk ba bani hai tongo, Diyari Keram. O kaisa mura o tabuk abo Kamakhani kaisa mondir hinwi tongo aro, twi kwcharo, Brahmaputra o, Assam o. Aro wngkha ang lai bang tola achugwi nai achukra o, o raja bura achaino, chini ha bubagra bura achaino hinwi mogwi tongmani. Aphuru khe tokha rok phai nai, aphuru tokha rok kok mano, ka, ka, ka sai phaikha. O chwrai aro si, oro chwrai si, aro si. Aphuru khe Diyari Keram tokha rokno hambai rwkha. Norok mukumjak phano, norok swngcharo tamwi tongkha, nugwi tongthung. Tabuk chini dopha o bo, ba swngcharni borok rok nono, norokno o chwraini khobor kaham tong hwnna bagwi nai. Gana pung hwnkhe no khobor tam tei phiya hinwi chini borok dopha rok bai hinjak si thung, swngcharni borok bai hinjak thung. Abono tabuk tokha rok gana pung hwnkhe chini bwrwi bwrwi rok, "Tam nang khobor tei kya?" hai hinjago. Abo wngkha kwrang kerong, kwthang kerong kothoma. Aphuru kheno ha bubagra achaikha, torkha, lokha. Aphuru kheno wngkha Chondroni pore tei masa chara achaikha. Haikhe achaikha hwnkhe no borok oro kwbangma kerong kothoma obo tini sabai ya tai. Hwnkhe o bagwino borok Chondro bai chara jokhon torkha site site wngwi torkha aswk khe torkha. Aphuru wngkha hwnkhe no borok kaisa hatai beraina thangmani. Hatai thangwi nai abo se hor nugo borok, bolong kuthugo hor. Aphuru chakra pha borok Isor kata bo bura wngwi nai norok ai guri thangni masa haikhe thanglaikha hwnkhe no. Wngkha kochogwi thangkha masa bo hayung. Tei masa buko hwnkhe nogo kabwi phirogwi phaikha tako. Hwnkhe aphuru hwnkhe no bumano phai sabaikha nokhlao. Waisa no kwlaiwi thangkha. Nini kwkwi biyang thangkha, biyang thangkha, aphai khe Ishwar direct kok saka abono. Abo chwng surima bai mang kok sai tongo ta. Kaphuru hwnkhe no, bo kaphang hwnkhe no, lengwi thangkha. Nwng sajwk ogo, bwrwini ogo rosongwi omthai kengmani bagwi nai nwng tini borok hwnwi chengwi risidi hwnwi aphuru khe bo sajak kha Ishwar bai. Ga bagwino chini borok dopha ba borokni meaning tongo. B hwnkhe bwrwini, O hwnkhe ogo, R hwnkhe rosongwi, O hwnkhe omthai kengmani. Aboni bagwino omthai kengkha, kengkha hinwi chini bwswirok khlaio. O bek chini dophani kereng kwbangma tongo. Salsa obo chwng Ishwar phaiphuru o kereng kothoma rok chwng teiha para para guri ma sawano. Obo chini kaisa bodol wngano. Hwnkhe aphuru wngkhano haikhe jokhon saka wngkhano o wngkha Diyari Keram uansukha bo siyan gwnang bwla. 15 jona khorok aswk khe tor pha phuru buphang borok bo kotorma kotorma phu. Kaisa chondon, aphuru chondro buphang hwnda chondon buphang no chondro se no bro. Je bono phuisai manai, bono no ha bubagra swnamnai. Aphuru haino kwkhwrang kwkhwrang baksa baksa burasa rok bai bwsa manai tongo, hai khorang khorang phaikha hamli, mwtai rok bo borok ruknai phaikha hamli. Aphuru wngkha khe masa phano o chondon buphang no phui manliya. Aphuru wngkha khe no Chondro raja simi se o chondon buphang no phui mansio. Aphuru bono raja chongkha. Omo hai khe watwi bang raja chamani, bosra raja chamani, bakhla montri chamani. Omo chini kereng kothoma oro bebak no kaisa kaisa swijak tongo. Ora Wampra wathop bahai khe phaikha. Wampra wathop phaimani kereng kothoma. Hwnkha hwnkhe wngkha kaya maya o tabuk je goto swimani abo tangwi phaikha. Hwnkhe tei kaisa hwnkha hwnkhe wngkha thu thu nahor ching hwnya diba chwng. Bong chwng borok haphuru khe thu thu nahor ching sukhinari phak hinjago. Goria, Goria ni bihon bung khe Gojaring se no. Bo khe lupcha. Oborok kereng kothoma rok bebak norok swijak tongo. Jora jora o chwng para o thangphuru o ma salai ano. Hwnkhe oboni bagwi no chwng agi phuru teibo tei kaisa tongo. Kali mwtai agi ko o Kali mwtai 14 debota mwtai ni khobor. Aboni kereng kothoma tongo, Hiraboti ni khobor bo tongo. Omo hai khe chwng chini borok dopharok salsa amai khe tongmani Israel ni borok tongma se. Oro phaite, phaite, phaite sokya. Abono salsa tabuk jesa phano oro Scheduled Tribe tai dormo tei kun somporko kwrwi. Debbarma bai Jamatia, Reang tai obo jati rok kwbangma beng ST khopjago. Aro dormo nwng hai khlai khe kwrwi abo, Songbidan hai kwrwi. Kwbang chwng kok je banglaio, Hindu dormo ba twi kok banglaio. Asole chwng puila agi Ishwar no se surio. O tabuk je mwtai hinwi suri tongmani bebak no sorgo sahasani 72 jona Kali songrok tai Mahadev songrok rwkhlai rohorjaknai se. Aborok salsa bebak khajak bainai. Sabo khabainai? Hoba phai khabainai. Bo suari Joel phaiwi khabainai. Obono ang nasigwi tongo ta. Hwnkhe oboni bagwino tabuk je kok banglaimani ba potre porlaimani abo history se wngwi tongo. Abo nwng ang muthubwi manglak ba bono salainai, tongthokjagwi nai ba walai lab kwrwi. Abono ang khajani takhuk bokhorokno ang tini specially koyo, tini hai salo tako. Haikhe kaisa tei kaisa salaiyawi nai, kutuklaiyawi nai. Bahaikhe dophano kwtharwi manai, obo se naidi, obo se dophano chamani naidi. Aboni sai para para thangwi nai, chini ha Tipra hao kwbangma jaga tongo, kwbangma ha tongo. Musuk khalaiya, moso kailaiya, phantok kailaiya, mikiting khlailaiya. Kailaikha hwnkhe bo musuk khachaya bagwi nai chai khibo khoklaio. Ani gabodi kaisa wa bagan tongmani kereng kothoma ma sajinai kha. Ang wa aro prai 40,000 moto kaikha, wathwi bo tongo, wandal bo tongo, konoskai bo tongo. O chini borok dopharok. Bwkhwtwng kwrwini bagwi da wngkha, na tamo wngkha, muya rok phai phaio, ta phaidi hinphano se phai phaio. Hinkhe khogwi nai abo hamari da mansino. Chuak rokno je chuak nungwi sura koloho kali karini borok dharmik ya pho. Chuak nungnai rok borok kunu din dharmik manya pho. Hwnkhe chini borok rok le abo bai se otit pari lai se o. E hai rok tako kwbangma ek ekta somaya ek ekta kereng wngna tongo. Hwnkhe obo bagwino haino hai swngcharo borok dopharokni bisingtwi haino hai salsa Subrai Jisu ba Ishwar samung tangnani hwnwi kok rijak agini jugo. Abono a sal lang naisigwi tongo ta, kok bukcha khlainai suri logwi ang tongo. Hwnkhe aboni bagwino chini aro tabuk script twi kok banglaima rok aphuru no chwngno chini pas prokar wngkha script tongo. Diari keramni bai tai diari aireng phuru swimani. Abo chwng history bai khe. Aphuru chwng oro satai khlai, aphuru chwng swilai phuru khorokba Ishwar bai sajagwi nai, Phola Kwthar bai sajagwi nai. Tini norok 7 din suri di, 3 din suri di hwnwi chwng jokhon obo tongwi nai swilai phuru chini sengkrak suari. Hoti bo oro bo emang nugwi tong phuru chwng khe nai tongo ta tamo hwnwi nai. Hwnwi kok sao ta bini bwsa kwrak kwrak wng thango. Aphuru khe bo chwng khorokbano himwi ma thangkho. Chakra pha tlang thangbo. Kaisa nok kotorma o yagra bago suari, yaksi bago suari. Ta ayang hachal bago kok sai tongkho. Hwnkhe o kok samani abono ang tape khlai narwgo ta. Hwnkhe abono no bo phwrwngkha hwnkhe chini o sa nwi tham brwi. Tai eng, kiring, biring hwnwi chini kok bai se samani. Abo aphuru ayang bo hor kok sakha hwnkhe bini bwkhwtwi paphaio ta. Hwnkhe oro kwbangma kerong kothoma tongo. Abo jokhon wngkha Chandra Raja jokhon ai wngkha kwmai thang phuru, chwrai kosok thang phuru khorokma ha-o kwlai lobana tongo. Chengwi rwkha mwthangnaisano romwi sakki khlaiwi. Nokhani tolao hani sakao mwthangnaisano romwi pharwi rwjak kha kwtal khlaiwi. Ani birman bo talikha bo hamya, hamya kukno swijak khna. Tinini simi borok dopha rwkha, ang nini chukjaya selang jase, ang nini chukjaya selang jwkse. O mwthangnaisa bubagra kwplaisa, nwng ano nai khlai jasidi, nini selengjwk ang le bo agi suari bla. Nono romwi ang hamchama bai nokhani tola kwtal dopha chengwi rwkha, chengwi rwkha borok dopha hwnwi ani sakni kolom twi khiklaiwi o je bamani bagwi nai. Ang nini o mung kwthar bai chengwi rwkha mwthangnai borok dopha, borok dopha hwnwi. Ang sumsok bai nini kok khnaya wngwi nai, o je Kaitorni kok khnaya wngwi bo obisap jakmani 200 bosor kwlai kha hani tolao nokha, khlaijak ha tolao birman bai, kebengjak sumsok bai kupulung kwthar bai chengwi rwkha nini selengjwk. Nini selengjwk hwnwi chengwi rwkha ta bo. Omo hai kheno borok dophano bo chengwi rwkha ta. Hwnkhe aphuru Chandra ha bubagrano jokhon raja chongmani, aphuru bo diyari kerem rwchabwi, rwchabwi chengo, aphuru Phola Kwthar bai phaio. Chini Chandra, chwng Chandra bongso, Chandra bongso hinwi selaiba, chwng khe mone khe tal bongso haiya. Chandra ni meaning tongo, Chandra ni halok tongo. C hinkhe CHONDRO. C hinkhe chongjak, H hinkhe hani, O hinkhe oroni, N hinkhe nokphang, D hinkhe dophani, R hinkhe raidano twiwi, O hinkhe orono swnamnai, orono chaloknai tongo. Ei omo hai khe chini history tongo. Abo salsa jokhon chwng mone khlaio chini borok dopharok ba swngcharni borok rok mone khlaio ta. Tabuk sal chwngmani, tabuk tal chwngmani borok khe mone khlaikha abo chini sumsok khlaimarok, chini paji khlaimarok sijakya hinwi. Sal rok se photobwi tongo. Ayango Ishwar wngkha o. Salno mwrwngnai tongo, talno mwrwngnai tongo, athukirno mwrwngnai suarirok kwrwi diba, twino mwrwngnai suarirok tongo. Tangwi nobarno mwrwngnai poncho suari tongo. Aborok bosoro waisa Isor bai bichar khlaijago ta. Wngkha chwng chini borok dopharok thwimani pore o bichar khlaijakya. Ei oboni bagwino chwng ang chini swngcharni borokrokno siro borok dophano songwi hiya. Swngcharni borokrokno soitanni yakni phiyokna bagwi se wngkha yok sanani ter panda hwnwi wngkha. Hwnkhe abono je borokrok je jakhano tongthung, jani jani odhikar mannai. Aphuru wngkha hwnkhe soitanni borok bai swngcharni borok choba nanglainai. Emon khe choba nanglainai, suarirokbo phainai, yango mwtairokbo tongnai, jaga mwtaino surinairok bai bo choba nangphuru thwi haino tongwi tongnai. Ei aphuru wngkha khe swngchar komornani ba Subrai Jisu phainani kasu wathango. Hwnkhe oboni bagwino chwng tabuk jesa walaithung, jesa salaithung, abo chukya. Hwnkhe tabuk kok kha omo hai se, yok sanani ter panda to jokhon chongwi rwkha, yok sanani ter panda chongwi rwkha ba. Ang to mai himnai, ang to Isorni Aphani kok khnainai, mai ma chaya, mai chayawi ang suri tongo, ok bukcha khlainai. Jokhon swngcharni borokno, tei chini hani borokno soitanni yongni jokhon go khlaimaya sak, omo hai kheno thangwi ang thangwi tongnai tabuk. Tabuk kok khama se bwskango ang 16 tarikho Delhi o thangnani naio. Chini Constitution Club je Songbidan saijakmani kaisa club hinwi aro Delhi o tongo ta. Aro chini National Council ni Ramdas Athawale ni twiphang bai chairmanship o aro kaisa meeting wngnai. Meeting o chwngno joya wngkha phai manjakna bai koi ta ko. Hwnkhe ang bwskang 16 tarikho Delhi o rwna rwnai, aro meeting o manjaknai. Meeting o nai nukmani pore o bo Home Minister ni chithi swimrok beng twlang thangwi nai, tamo wngkha ang swngwi nai. Tai tini phungo bo ang AK Mishra bai kok salaio, bwskango kok salaio. Ang phaiwi tongo, nwngai malainai, tamo wansuk abo ang swngnai. Bobo ang tini reply rohoro ta ano. Ang nwngai oboisoi malainai phaidi hinwi sao ta ko. Hwnkhe Tripura ni poristiti sanai. Ang 85 prista je chwng chukti khlaimani, ADTM ni chukti, NLFT ni chukti, TNV ni chukti, tai chikon chikon phainai rok ni chukti, tai TUJS rok ni khobor ang sanai, Motha ni khobor sanai, tai kwbangma khobor sanai tangwi tabuk IPFT rok wngkha Tipraland sanani nangkha. Motha rok tangwi Greater Tipraland sanani nangkha. Chwng tangwi bolongo thangwi choba khlaina nangkha. Abo ang bwskango sakha. Tangwi Tripura hao Greater Tipraland ba Tipraland sanani wngkha, tangwi achaikha nwng saida mani ang swngkha bwle. Nwng chinta khlai naikha. Aphuru bo sa bwle, saimanya sadi hinwi sao. Hwnkhe aphuru ang sakha ta. Chwng bai main kotor kotor 13 ta hoito 14 ta chwng bai point tongo choba khlai kotor chukti khlaimani Tripura government, India government, tripartite meeting khlaimani chwng ba accord khlaimani tongo. Aborok se norok khlaiya hwnkha khe bahai khe Tipraland sana nangkha hinwi sakha ta ang borokno. Haino misti chaui cha nwngwi nai kok ang ba hwnkhe mwnwi le paiya bwle. Chini borok dopharok ba Tiprasa rokno tako. Tak Tripura ha tongkhe Tripura rok. Asol khe chwng borok nation si, borok dopha si chwng. Hajing ang sakha bwle. Bwrwi ni ogo rosogwi omphai khengmani. Obo se. Abagwino o khorokma jokhon chini ya Tripura o muitu mangkho, Tripura o jokhon twi bubra se naphuru. Tinta bubra phainai, kaha jaga songom wngmani kwthalai kheno aphuru twi bubra no. Ei jaga o no chini Chandra raja puila raja wngwi nai, aro para sete sete aro tong phai phuru. Aphuru takhum raja gango tanai narwk aphuru chok sa kahai khe wngo. Tai twi bo phainai buphang baino tinta bubra wng tongkha bwrwi hang bubra. Tai twi bo phainai bubra kha aphuru twi bubra hwnjago. Abo haino hwnjakya. Tabuk se biyang biyang asong no asong je raja achukmani abono asong, asong tangwi hwnjak. Swngcharni bororok asawi phailaio ta rajan thani o singhason, mane asama jaga sabo. Kintu abo hwnkhe puila hwnkhe Asia se. O agi chini kok bai singhason hwnmani Asia, takhe Asia mohadesh wngkha tako. Tabuk hwnkhe baksa baksa Assam, Assamese, Assam rok hinwi tonglaikha tako. Soi soi chini achaimani borok dophani achaimani hwnkhe o wngkha o se Kamakhya o. Ang thangwi susuri bwlai Phola Kwthar sajagwi nai aro chini dopharok bebakno baksa baksa pathor khai tongbaikha. Suri bwlai, Unakoti thangwi ang ma suri bwlai, aro pathor khai tongkha. Abo bagwino baksa baksa poito chaya. Salsa pathor kok sawi nai. Bible o kwrwi pathor se kok sawi nai. Choba khlainai hinwi sawi. Sir, tabuk Jonojati Suroksha Moncho hwnwi songothon kwtal achaimani yagulo puila broni press meet o hwnkha khe ST Christian rokno dual facility namani bagwi batil khainani hwnwi rally khainani hwnwi samani. Tabuk second press meet o hwnkhe ST rok haiya khe ba Tiprasa rok Christian habwi habmani yagulo chini sanskriti, culture, kaijakma borjakmani wathop hoite aro bai kwbangma sanskriti culture rok pokmani bagwi aboni bagwi broni mission. Hwnkhe obono kitingwino bwskang 25 December Jisu Khristo achaimani salo borok kotor khai kaisa Agartala o rally khainani thangwi tongo, abono sejagwi. Hwnkhe tabuk Tripura hasteni BJP government phano wngkha ba CM phano wngkha ba hakotorni Pradhan Mantri phano wngkha, omo hai kaisa Christmas ni salo borok bo message khaiwi, tweet khaiwi shubhechha janao. Hwnkhe aro bisingo borok party ni borok no tabuk o dino rally khainai nwng obono bahai khe nuk? Abo komorna bagwi se borok khai wngo. Ang tabuk muitu mankha, 2002 salo, 2000 salo ta, 1999 salo bo ang BJP khlai phuru. Ang Delhi o thang phuru RSS rok ano twlangwi thango ta. RSS rok makthang khokjak diba yango. Yang biyang si khokjak wngo. Yang tak Daniel hogo twisa bwkhak. Aphuru aro RSS jotono kotor. Ang bo Kolkata no hoite Delhi o meeting o thangbla. Ano twlangwi thango tabuk RSS ni o nogo. Tabuk Ram Das da wngwi tamjani kotor boni. Ano twlang thangkha ble, nwng ma da mano hwnwi nai. Kintu ang taphuru kisa misa khobor mani thwi thangkha. Abo swkango 2 bosor age phainai aro SP masa phai wansa. Bongni bekereng phano ma da mano hwnwi swngbai. Abo borokno romna bagwi ya da. Jeswk phano kok sadi BJP o tabuk choba khlaima jaga o BJP baksa neta rok sai manya. Kintu baksa o eng kotor rok khe borok sai manya abo bongni RSS rokni chal si. RSS rok India o besir bang wansa rok mang se bwlwi. RSS kotor rok wansa mang se bwlwi. Ba official kotor borok mang se bwlwi. Chini borok dopha rokni ba chini tabuk TUJS bang thwng, tabuk IPFT bang thwng, Tipra Motha bang thwng ta, chwng tabuk se chini choba je tabuk haikhe phatsa khlainai, agok lainai, Delhi thangkha no romwi thangya diba? Bongni bwswk wanjwi rokni MP bang saijama. Bwswk IAS bang, bwswk officer bang saijama. Uri ri rohoro omtwi rokno. Wngkha bagwi nang Tipra hani borokno koina muchung ta. Ishorni bisingtwi, Aphani bisingtwi, tei Subrai Jisuni bisingtwi thangkha se dopha rokno phiyok mannai. Kwmai nani kwmai tongkha bwle Tiprasa rok se, Christian rok se Kokborok ba swio. Kokborok swinai Bible Roman script swinai porio. Tak Reang rok khlaijak tongo, Mizoram rok khlaijak tongo. Jeswk phano wngkha sokomorok naidi. Ba Janajati Suroksha Moncho phano tongdi. A jaga ba tamo ang nukmani Chakma rok no nugo. Chakma rok bo Buddhist se bwle. Nga Buddhist rok no bo borok satung ta. Chakma rok ba besir bak tabuk Tripura o bebak foreigner se bwle. Tabuk da Rampada bang thwng o Milon tini khwnama ba bini bwsai ba Bidyut ni bini ya driver sini khwnam la ta kaklai tong hinwi samo khwnam la. Abo to bini personal bepar. Miliya ang khwna. Tabuk hwnkhe ba chongjagwi rwjak kha ta borok, norok Tiprasa Tiprasa walai di hinwi nai. O Manipur ni hai khe khlaiwi nai tongkha ta kok. Kintu abo Tiprasa hani borok soi glak. BJP ni neta rok bakha bakha sai glak. Jera dormo khlainai gurami. Pot khaiya backslide da, tabuk da Rampada backslide jadi ba. Aborok hai hwnkhe ba borok soitan ni koboljak ba. Borok amai khlai sinai. Hwnkhe wansa rok kokni mote hwnkhe tabuk joto tamoni sana abo borok khnakha joli jaga no. Sorgoni suari rok rwkhlai rohorjak tak swngcharo mwtai wng tong bwle. Borok si jata khe buino warwi chao, buino mwtai rwi khlai chao, hai khlai bwle. Abo bagwi no borok jesa phano khlai thung, abo thapla hai. O sal haimani watwi hai khe uri thangmani bwle, kunu ya bwle. Isor bai borok pai tongmani. O hai ta ko. Borok kunu phano khlai manya. Bong duty borok khlai dai no, kunu khlai manya. Chini borok dophano sokomornani, tabuk RSS bang thung, o Hindu dhormo phai se chini borok sokomor, chini agi Hindu dhormo ya bwle. Chwng agi Ishwar mwthangnai, aphuru mwthangnai kha se hwno. Tai chini borok dophar borok no hwnkhe muni susarok chini sao. Aro bebak ang swijani Ishwar ano swijani ang bebak tong daro. Sir, tabuk paithak question ni thani o, kwdwkma hai khe ba chwng kisa sal rogo no chwng nugwi mankha, debate phano hwndi, talk show phano hwndi, bason phano hwndi. Tiprasa bai Tiprasa ni bising no, 184 raja chai thangmani bongso tabuk bo kwthang tong hwnwi chwng sai mano. Maharaja Pradyot Kishore Manikya no, raja singhasono agini hai rule kwrwi phano joto Tiprasani bwkhao kubunni borokrokni dophani kisa kisa bwkhao bo raja hwnwi manwi tongmani yagulo. Tabuk, bo MDC si, bo Pradyot si, bono raja hwnani nangya, omo hai khe prochar khaijagwi tongkha social media rogo, bason rogo, ba talk show rogo, omo hai potripot. Abo political party phano wngkha, kaisa tei kaisa leader. Nwng obono bahai khe nuksa? Abo wngkha ani bektigoto bebak ang sakha ta. Bo jeswk phano raja ya phang thung, je phang thung, bo wngkha raja ni thwi. Baksa baksa bini thwi ari sao. Baksa baksa o Umakanta ni busuk rok hinwi sao. O baktop kok rok sao ta kho. Hai phano jephuru bono aro raja ba ekta raja ni bono aro chwng kaisa waisa phuru suri lai khlaiya diba? Bo wansa wngkha, wanjwi bai phano khlaijak thung, brahmon khlaijak thung, onyo borok o swngcharni borok je hamari bono rwmani aro Ishwarni phan tongo. Ang le specially sana muchungo. Ang sajago ta. Ha bubagra norok maniya ta, ang bini ang sajago ta. Abo ang khlaimani si. Ang se bono phan rwo hwnwi sajago ta. Bono bengainai rok ang nukbli. O bengainai rok khe bengai mang tongo. Bong abo goda rwjak sai manya ta. Tini bo ang nukha bwle, Sindhu Kumar kok samani bo raja ya. Ba kaisani biruddhe tei kaisa nangwi bwswk lab wnglaini ba. Nwng MLA wngkha, chairman wngkha, nwng tamo khlai mankha ba? Hai khe raja no khului tamo khe wngnai ba? Ang le raja no hwno, ha bugra no. Salsa ang muitu mango ta. Aphuru ang BJP bai chwng aphuru mililai meeting rok khlai bla. Jisu Debbarma, Ratan Lal khe meeting rok khlai. Ei, Anando, tumi ei rajar kase jaya na. Tara to hono party korencho. Congress aphuru bo khlai tongo. Na Maharaj, ei, na Ratan da, আমি কংগ্রেসের প্রেসিডেন্ট এখানে যাইতাম না, কিন্তু রাজার এখানে যাবো, যা। Aphuru khe ekta bala kotha kaisa ni chao. Ulo ulo bose tak thangbai sui thangma nukla sa ang. Abo boi nang koina muchung swngcharni borokno, tai chini Tipra hani borokno. Tabuk Patal Koinani biruddhe da kok samarok, tabuk Animesh ni biruddhe kok samarok, tabuk Rampada ni biruddhe kok samani rok. Ba chini biruddhe phano bui kok saya diba? Kok ma khe mang salai tongo hwnkhe bahai khe chwng hamlai ma chinai ba. Tabuk jeswk phano swngcharni bororok, swngcharni mwtairok, swngcharni soni phano wng si thung ta, chini borok dophano sokomonani jora laikha. Tak chini bwkhanai kuphur hai khe phurma hai khe phurwi se chini dopharok thangsai phaisinai. Tai RSS phano phaisi thung, Suroksa Moncho phano phaisi thung, Khikrok Morcha phano phaisi thung, tai chini borok dophano phiyogwi mai nosto khlai maliya. O surinai rok bwsa khe borok surwi thangsinai, o kobor khe waijaknai rok suri tongnai rok borok hai khe thangsinai, borok nini CM ni mwkhang naiglak, nini o wanjwi ni mwkhang naiglak. Kubui khe kubui khe thangwi tongnai borok. Obo khe khlaino suri tongnai. chayawini suri tongnai, lobwi tongnai. Tai Tipra hani borok dopharokni kanmung borok chaino tongnai, kanmung kanwi tongnai, mwsamung khai tongnai. Christian wngmani pore se bebak no phaibai bwle, ang muitu ma mle, Tripura hani borok rok bebak no wanjwi rok chwngno chini borok dopharokno rignai sari rok chwng 9, 10 o pori phuru ba, aro 11 o pori phuru ba, kakmo bo charanai kwrwi, sari bo kan, rignai borok kanai se kwrwi khe bwle. Tripura hao jokhon o chini yango ayang colony phainai Athar Block jagao jokhon gari kasuinai bwrwi rok bohogo da lathi rijakha, rignai sari kanoni sokjakha, aphuru simi se teibo kanlai rignai bo. Norok haino rajniti khlainai, walai lai neta chonglai si chonglai o. Chwng dophan bai himnai rok le, wngnai rok le chwng le swmai tangjak chwng. Chwng le nonga walai ma jaga le chwng aswk walai manglak. Chwng kubui bai se himma nango. Obo bagwi nang Tripura hani borok no koyo norok CPM ta hani, Congress ta hani, Janajati ta hani. Borok dopha, borokni mwkhang naharwi se dabi rok na nango. CPM phuru bo norjakha, Congress phuru bo norjakha, tabuk BJP phai bo norjagwi bahai khe chanai ba. Kabo bagwi no ma jete sorkarni phano wngthung, habubagra phano wngthung, maninani nango. Tangwi bo habubagra yangnai ba, rajani bongso wngwi ba, bo tak rajbari tongya diba, nwng hai ayango tongwi ya bwle bo, bo raja raja. Hai phano gonotontro o kwrwi kha ba, hai phano chini khe raja, chwng bono manina nango. Karon ses o haino hai prithibi o rajtontro phai phinai, o rajniti kwmai thangnai, aphuru Subrai Jisu phainai. Bo jokhon phai phuru bwskango khe hom bacha naglak. Tabuk bwskango bono buigo se yamano chwng hao thang phuru bo Ishwar Subrai Jisu bini bwskango Ishwar bwskango bono gosi hai sa bwle. O din phai tong bwle. Ang rohor bwle o sango bo. Chini ekdom suari rok koi prokar tong, soi sat prokar tong le. Kaisa hwnkhe kok pirnai, kaisa khe dorson rwnai, kaisa khe ruk ham rwnai, kaisa khe mai khul ham rwnai, kaisa khe watwi rohornai, suari tong le amai khe phanjak ang bo bwswk eke misron rohor bwle. Tangwi hwnkhe tabuk phola manwi ruk suk hamo. Baksa baksa hamari mano, baksa baksa dugan bachao. Abo Ishwarni hamari sini jada. Abo yang tai tamo sanani tong. Ta walai alak tongkha sa chao. He duba. Belai kheno hambai. Tabuk norok bwskang bai kok sai khanarnai chini bono Hemani Tripura no ang koijago chini MLA no best rwni bagwi. Central Working Committee ni member man gwnang Sangkuma Darlong no bini achukthai aswkni bagwi ang bono request khaijago. Nograi, tini EM sir song, tini district president, block president, tini central committee, tai norok joto phaimanjak phaijak, norokno ani khapangni hamjakma. Election paiman pore tini se tei bisa oro kurung kuthung lai phaigina. Hai phano achuk bile tongya. Yang yang bahai khe chini Tiprasani jwngjal. Chwng bahai khe je kosto o tongmani. Bahai khe obno phiyok lai manai. Oroni bahai khe uddar wng manai. Aboni chesta o se 8-9 mas dore. Chwng rajniti tangwi khai. Nijeni nogo mairum sok paikhe simi chini nogo chikon mikon dabi ma khe simi chwng rajniti ni khainai kok kok ya. Chwng kuthuk khe ma uansuknai. Buini oro tangwi tong, chini oro tangwi kwrwi. Buini bwsa kuchugo tangwi ka, chini bwsa kuchugo tangwi kaya. O kok chini bokhorogo waisa chwng kaham khe bujiwi nakhang khai chini manthai chwng tai bisi dwglak manani. Aswk bosor kosto khai phaikha. Tai bwswk kosto khaina nangnai ba. Bubagra tongsak chini je manthai, chwng abo je khe phano manri, chini o je demand, chwng je khe phano abo wngkha khaina nai. Chwng dorkar nangkha hwnkhe Chini je phan, chini je aswk bosor je chwng kosto khai phaimani, o phan no chwng tei kisa kwrak khaiwi chwng bo jaga thang khe manai, bahai khe manai, chwng obo se manai lainai. Buini aro thang nai di, nok gana tei simalwng thangma lama phano nwng paka manwi nai. Chini oro nwng main road ni 2 kilometer no habwi nai di, tam tong. Kaisa kaisa para o visit khai kang khai 20 hoite 25 ta problem. Lama kwrwi, twi bo kwrwi, current bo kwrwi. Ang MLA wngmani pore 210 ta rok application kwlaikha. Aboni bising koita samung wngkhana, tangwi samung wngya. O system, o system no fight khaina bagwi se chwng tabuk rajniti o ma ongkhoro. Nwng bosor paikha hwnkhe sorkari hisabo financial year hisab bwswk March mas wngo. Bosor paikha hwnkhe block o rang bwswk tongo 10 koti, 12 koti. Ponchayat o thangwi swngwi di, taklai rang bwswk swbai khorcha khaibai liya, ponchayat o rang khaimani, hwnkhe 12 lakh, 10 lakh khorcha khai tangwi wngya, project kwrwi, project phaiya. Para o khe tamo, twi bo kwrwi, current bo kwrwi. Chini o Monu block ni under o 31 ta VC tongo. O 31 ta para o, bo para o joto borok current mankha swngwi naila. Ei, abo hai khe tonwi rwjago. Tiprasa, norok thangthung, norok kosto ta manthung. Obo norokni ha hwnwi ADC swnamwi rwjakha 1984 o. ADC swnamwi rwjakha. Gari khe ri rikha. Chaka bo rwliya, thok bo rwliya, driver bo rwliya. Hingke bahai khe unnoti wngnai, tam manai. Rajniti khaiwi chini borok buino riphik laiwi khakla pher pherwi kok salaio. Chini sorkar tamo rwkha, tamo rwya tong, chwng joto riwi tongo, mairung chari tongo, hai chari tongo. Koi bosor tola naikhlai himnai ba? Koi bosor mairung nagra simi chai tongnai? Aswkno Tiprasano hamjakai rwdi, college rwdi, central university rwdi, hospital kotor rwdi, scheme phaikha khe parani borokno scheme saya. Are obole chini party ni borok ya, chwng bongno riya. Sabni loss, o Tiprasani loss na bole. Rajniti khaiwi ekta phano ang buini kok chaya saya bu. Tiprasa bahai khe mwthangjaknai, Tiprasa bahai khe dabi manai, obo simi sai phaikha. Assembly o thangwi kok saka, Tiprasa tangwi maya, o kok saka, tokhono buini chaya saya. Sana mwthanglak. Tabuk norok oro tini phai manjak phainai, ani kok jara khwnai tongnai, norok kaham khe khwnai narwkdi. Tai koi bosor? Chini boyos pai thanai, chini bwsa phainai, o school o no school o porinai. Buini kai school building dalan kuchuk kotor wngo, chini kai master kwrwini bagwi school bondo ma khaio. Kaisa residential school kaham kwrwi. Kulai hospital jora se chini borok thang maya. Cancer wngkha khe cancer free, check up free hinwi sai mano. Tokhono cancer hospital jora sogwiya. Aswk kai mwnago tongwi rwjakha, ondokaro aswk bosor tongwi rwjakha. Tai bwswk tong sinai ba? Buino naslena bo nangya, buini chaya bo sana nangya. Chini manthaini bagwi se o choba, bwskango bo choba khai thanai. Tai buini tola tai koi bwswk tongnai ba? Ang to tai tola tongliya, norok bo tola ta tongdi. Chwng bwskango jeswk agogwi thangman, agogwi thanai, norok phan rwdi. Bui bai khe bangra o silai bokjagwi ta bokjakdi. Chini bolong bai no borok gwnang chanai, chini mai bai no borok gwnang chanai, chwngno khai khiklai tongnai. Chwngno khai wak masa rinai, wak balok di hinwi. Chwng khai phatar hao thang khai ekdom putani kai sao. Chwng Tiprasa, Tipra o chwng se prothom. O hani malik chwng. O hani malik no tang khai tongjak, wak ri jago, wak pusi di hinwi. Borok khai tang rijak, school kaham o, Science City. Abo hai khe tongjago. Ang bagwi o choba chini Tiprasa no mwthangnani bagwi o choba chini nijeni bagwi ya, chini bwsa bwtwi busukni bagwi. Ha kosobwi thangkhai choba bo khailai mangla, nogo mai bo sok paigla, je manthai abo bo tai malaigla. Ang bagwi no norokno koinai, je kubui, je chini Tiprasa dophani bagwi samung khainai, abo bai no chwng kwrak khai tongnai. Bui bai tai chwng thogaijakna thangliya, bandijakna thangliya. Tiprasa wngkha khe Tiprasa hingke no tonglai siyano. Buini culture, buini jat, bui bahai khe tong, chwng abono swrwngwi tai wngliya. Chini manthai chwng mana nangnai, Tiprasa ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung.